Nabi Muhammad adalah utusan Tuhan kepada seluruh manusia, penutup para nabi dan imam bagi para rasul. Beliau membawa agama Islam, agama yang diterima Tuhan sampai pada hari kiamat. Beliau adalah keturunan bangsa Quraisy, suatu kaum yang termulia di Makkah, dan nasab beliau bersambung dengan Nabi Ismail bin Ibrahim alaihi salam. Ayah Nabi Muhammad adalah Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abi Manaf bin Qusay bin Kilab, dan ibu beliau adalah Aminah binti Wahab bin Abi Manaf bin Zuhrah bin Kilab. Nasab ibu dan ayah beliau bertemu di datuk beliau yang kelima yaitu Kilab. Ayah Nabi Muhammad meninggal dunia ketika Nabi masih dalam kandungan. Umur ayah beliau 18 tahun dan dimakamkan di Madinah, tidak meninggalkan harta sedikit pun untuk Nabi Muhammad. Ibunda Nabi Muhammad wafat ketika Nabi berumur 4 tahun ketika ia kembali dari Makkah. Nabi Muhammad bersama ibunya pergi ke Madinah untuk ziarah kubur di makam ayahnya Abdullah, ikut juga kakek beliau Abdul Muthalib. Ada riwayat lain, Ummu Aiman ikut juga bersama ibunda Nabi dan dialah yang membawa Nabi kembali ke Makkah. Ibunda Nabi dikebumikan di Abwa, yaitu suatu desa di antara Makkah dan Madinah. Kemudian Nabi diasuh oleh Ummu Aiman seorang pelayan ayah beliau. Ibunda Nabi Muhammad wafat ketika Nabi berumur 4 tahun ketika ia kembali dari Makkah. Nabi Muhammad bersama ibunya pergi ke Madinah untuk ziarah kubur di makam ayahnya Abdullah, ikut juga kakek beliau Abdul Muthalib. Ada riwayat lain, Ummu Aiman ikut juga bersama ibunda Nabi dan dialah yang membawa Nabi kembali ke Makkah. Ibunda Nabi dikebumikan di Abwa, yaitu suatu desa di antara Makkah dan Madinah. Kemudian Nabi diasuh oleh Ummu Aiman seorang pelayan ayah beliau. Yang mendidik Nabi Muhammad sesudah ibunya wafat ialah kakeknya Abdul Muthalib. Beliau sangat cinta kepada Nabi, melebihi cintanya kepada anak-anaknya sendiri. Ketika umur Nabi 8 tahun, kakek beliau wafat setelah mengasuh Nabi selama 2 tahun. Sesudah kakek Nabi wafat, beliau diasuh oleh pamannya Abu Talib. Abu Talib awalnya miskin lalu Sang Maha Kuasa memuliakan dia menjadi banyak rizki setelah mengasuh Nabi. Ketika masa kecilnya, Nabi Muhammad suka mengembalakan kambing orang-orang Makkah dengan diberi upah. Dengan upah tersebut beliau bisa membeli makanan dan lainnya. Ketika umur beliau 9 tahun, ada yang mengatakan 13 tahun Nabi Muhammad berlayar ke Syam bersama paman beliau Abu Talib dengan membawa dagangan. Ketika sampai di suatu tempat disebut Busra, seorang pendeta yang bernama Buhaira melihat Nabi Muhammad, lalu mengabarkan kepada pamannya bahwa beliau akan menjadi nabi yang terakhir. Pendeta itu meminta kepada pamannya untuk membawa pulang Nabi Muhammad karena ditakutkan banyak musuh yang memata-matai beliau. Pendeta itu memaparkan tanda-tanda kenabian Muhammad dari ciri-ciri yang ada di kitab Injil. Ketika berumur 25 tahun, Nabi Muhammad kembali berlayar ke Syam dengan membawa dagangan Siti Hadijah. Siti Hadijah adalah seorang perempuan yang mulia, kaya raya, dan ia menggaji beberapa orang laki-laki untuk menjalankan dagangannya. Siti Hadijah memilih Nabi Muhammad untuk pekerjaan itu dikarenakan ia pernah mendengar tentang kejujuran dan akhlak beliau yang sangat mulia. Pelayan Siti Hadijah yang bernama Maisarah ikut bersama Nabi untuk berjualan di sana, dan ketika pulang mereka membawa keuntungan yang melimpah. Ada yang mengatakan, pendeta Nastura melihat Nabi Muhammad dalam perjalanan ini, sehingga dia tahu beliaulah Nabi yang dinanti-nantikan. Setelah 2 bulan sepulang Nabi Muhammad dari perjalanan dagangnya tadi, kemudian beliau menikah dengan Siti Hadijah. Ketika itu umur Siti Hadijah 40 tahun, sedangkan umur Nabi 25 tahun. Sebelum menikah dengan Nabi Muhammad, Siti Hadijah pernah menikah dengan Abi Halal. Suaminya meninggal dan meninggalkan seorang anak laki-laki bernama Hala. Siti Hadijah menjadi istri Nabi Muhammad selama 25 tahun dan tidak pernah Nabi menikah lagi sebelum Siti Hadijah wafat. Waktu Nabi Muhammad berumur 35 tahun, kaum Quraisy meruntuhkan Ka'bah dan memperbaharuinya. Nabi Muhammad turut serta dalam pembangunan tersebut. Nabi sendiri ikut mengangkat batu-batu bersama pemuka Quraisy termasuk juga pamannya yang bernama Abbas. Kaum Quraisy berbeda pendapat tentang siapa yang meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Kemudian mereka sepakat bahwa yang paling berhak ialah yang pertama masuk Masjidil Haram.
Lalu Nabilah yang pertama kali masuk Masjidil Haram. Maka kaum Quraisy bergembira dan berkata, "Kami ridho kepada orang yang terpercaya ini." Maka Nabi Muhammad meletakkan batu itu di suatu kain selendang dan meminta dari tiap-tiap ketua kaum Quraisy untuk masing-masing memegang ujung selendang itu. Kemudian beliau meminta untuk mengangkat batu tadi. Ketika mereka sampai pada batu yang dimaksud, beliau mengambil batu itu dengan tangan beliau sendiri dan meletakkan di tempatnya dengan tangan beliau sendiri. Dengan demikian, hilanglah perselisihan pada masalah ini. Mereka kaum Quraisy mengagumi kecerdasan pikiran Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sangat populer di kaumnya dengan sifat-sifat terpuji seperti jujur, amanat, sabar, pemalu, rendah hati. Sehingga mereka memberi beliau gelar Al-Amin atau orang yang dapat dipercaya. Kaum Arab dan keluarga Nabi sangat mencintai dan menghormati beliau. Sesungguhnya Sang Maha Kuasa telah memelihara dan menjaga Nabi dari perbuatan jahiliyah semenjak dari masa kecilnya. Beliau tidak sekalipun meminum arak dan tidak sekalipun sujud untuk menyembah berhala. Sebelum menjadi Nabi, Sang Maha Kuasa telah memuliakan beliau dengan beberapa mukjizat yang menunjukkan kebesarannya. Dan di antaranya adalah awan yang selalu menyertai Nabi ketika perjalanan beliau yang kedua ke negeri Syam. Ketika hampir sampai pada umur 40 tahun, Nabi Muhammad sangat menyukai menyepi dari pergaulan umum dengan manusia dengan beribadah. Beliau memilih beribadah di Gua Hira, yaitu sebuah gunung di jalanan Makkah. Nabi Muhammad membawa bekal ke gua tersebut. Apabila bekalnya habis, maka beliau kembali ke istri beliau Siti Hadijah untuk mengambil bekal tadi. Nabi Muhammad menjalankan ibadah di gua tersebut dengan ibadah agama kakek beliau Nabi Ibrahim alaihi salam dari 10 hari sampai sebulan lamanya.